Bhaill fáilte ar roimh ar fad ag Tionól Forbartha Gaeloideachas 2019 an seo I gCorca Coslí. Agus tá áthas orma ógurt gur béise an Tionól is mó a bhí ag Gaeloideachas go dtí le breis agus 450 duine chlóirithe le bheithe láthair inniuh. Tá chlór iontach de cainteanna agus de cheardlanna agus nói ag dearan lei imachtaí sóisialta le camachtaí inniuh. Am ag ceart go dtí na cóil seo le bliain in úsais. Is deis an tátáin bhunleibhéil eile ó cheantra eile agus le fáil má go dtí na smúinte agus go dtí cainteanna a síúl na Gaeilge, a síúl múine na Gaeilge, páirtid in tír. Is féidir leat a fóna fiú dí nuí tar siúl, bhí haidde nua atá curach an críche agus an sin is féidir hísaí an sóla sin na hórtáile leat go scoilhéin agus go chud bhaim agus go chud medals go scoilhéin. Chláimigh bhaint ansalt as an lá agus deis má é tú féin a sppraga chun rudaí nua a dhéanamh sa seomranga. An ócáid, anna spread I meastíine, cainteanna mbord hena féin ar magan, agus tá míad ag fiochantarráid go dro tonól na bliain siúil hena féin. Tá inta buíoch díomh an ról lárna atá agah sa rang, tíomh mit an rang, agus an dúlgais go dtí an céad glún eile. Ba fribléid damsa a bheith mar uachtarán ar Gaeloideachas. Agriocht atá a chur go mór le seasamh agus stadas na Gaeilge ag críolóir an chórais oideachais in Éireann. Tá na síalta a curú siar in 1973 fásta agus faoibh lá inis, agus is fuaimhse atá sé inis, an ís sin a chamad beo agus churcan cín sa todhchaí, sin an dúchláin a ágam libhinne gur a fada buin sibh.